Purani berusaha, pura berdoa, engka dalle, wah, inilah rezeki terbaik ya. Nakkedai Nabitta, engka tu tokko lino, de metto namelo Puang Allah Taala ko sogi. Tapi ka de nirisseng ero, jadi berusaha muki. Cemeng memang Puang Allah Taala ko sogi, yang kedua aja namu sogi ko, payo ko sogi ko mallupai ka matu kasi. De namega wettumu lo masigi e. De namega wettumu mengaji-ngaji. De namega wettumu massikri. Iya, engka memang tu tau naseng Nabitta, itu ada hadis seperti itu, Pak. Bu. Jadi bersyukur sajalah hidup di dunia ini, nikmati sajalah. Apa ede na kata syukur tu terima sessaki. Makkedai hadis, engka hadis qudsi makkeda, "Wa illam tarda bima qasamtu lak, la usallitannaka dunya hatta tarkuda fiha." Nigi-nigi naseng Puang Allah Taala de nengka nasukkuruki pabbereku, usuro sisengngi, usuro sisengngi lino perbudai. Saya perintahkan dunia memperbudak dia. Engka tau engka nalolongeng de, eling pempeng ko lakena de, je nengka nakkeda alhamdulillah. Tori maddareke lemi naseleng de nagenna nakkeda Puang Allah Taala. Engka mato nengka siddi wettu usuro sisengngi lino. Parentai.